Om. Om. Parmağımı takip et. Odaklan. Om. Şimdi söyleyeceklerimi tekrar et. Bu videoyu sonuna kadar izleyeceğim. Om. Hadi bir kez daha. Bu videoyu sonuna kadar izleyeceğim. Dikkatimi hiçbir şey dağıtamayacak. Om. Om. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Dikkatiniz buradaysa başlıyoruz konumuza. Bir of duydum sanki. Merak etmeyin, çizgi filmle gelecek. Ama önce beni bir dinleyin. Size anlatacaklarım var. Dikkat eksikliği dedikleri nedir? Ne değildir? Gelin hep birlikte öğrenelim. 8 beceri varmış. Bunlarda eksiklik varsa biraz dikkatimiz dağılırmış. Şimdi dikkat eksikliğinin belirtilerini yakından inceleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Mesela ben hiç sevmezdim dinlemeyi küçükken. Oyun oynamak, çizgi film izlemek varken şunu yap, bunu kaldır, şuraya git, buraya git. Neden hep sevmediğim şeyleri yapayım ki? Çok çabuk dağılırdı dikkatim. Sevdiğim şeylere kayardı hep gözlerim. Mesela öğretmenim. O dersi anlatırken ben hayaller kurardım. Ama bir bakmışım, herkes anlamış. Ben de geride kalmışım. Buna ne diyorlarmış biliyor musunuz? Buna işleyen bellek diyorlarmış. Bazen de duygularımı kontrol edemezdim. Ne olduğuna anlam da veremezdim bu yüzden. Bende bir farklılık var mı acaba diye düşünürdüm. Buna duygu düzenleme denildiğini ben nereden bileyim? Bir de aklıma gelen her şeyi pat diye söylerdim. Bu durumun da bir adı varmış biliyor musunuz? Sonradan öğrendim. Bunun adı da yanıt insifiyosu. Yok, yanıt insifiyosu. Bir daha alıyorum. Bunun adı yanıt insifisyonu. Bakıp geliyorum. Yanıt insifisyonu. Bir kere de söyleyebilen dondurmayı hak eder bence. Nerede ne söyleyeceğini, ne zaman susmak gerektiğini bilmek demekmiş az önce söyleyemediğim şey. Bir işe nasıl başlayacağını bilmek var bir de. En zoru belki de bu. Bir yol gösteren olsa keşke. Ama merak etmeyin, ben buradayım. Dikkatiniz bendeyse hemen devam ediyorum. Sıra geldi planlamaya. Önce ne yapacağını aklında kararlaştırmalısın. Mesela, bir sürü ödevim var. Hangisi acilse ona göre planlama yapmalısın. Öncelik hangisindeyse ona göre bir sıralama yapmalısın. Sevdiğin şeylere de gelecek sıra, merak etme. Her şeyde bir isim vermişler. Birine de malzemeleri organize etmek demişler. Mesela şimdi bir işi yaparken doğru sırada yapmayı kastetmişler sanıyorum. Yani bir işi 2 defa yapmayalım istemişler. Mesela odanızı bir kerede toplamak varken neden 2 defa aynı odayı toplayalım ki? Buraya kadar dikkatiniz bendeyse size kocaman bir aferin. Video bittiğinde annenizden bir ödül istemelisin bence. O kadar dinlediniz sonuçta, öyle değil mi? Şimdi gelelim geçiş yapma becerisine. Bir işi yaparken bir diğerine geçme işi yani. Aklın bir önceki işte kalıyorsa zaten geçiş yapamıyormuşsun. 8 beceriden biri de buymuş. Hemen not edelim. Sayın yönetmenim, not aldık mı? Evet, teşekkür ederim. Ve son beceri izleme. Nasıl anlatsam? Mesela çok güzel bir resim çizdiniz ama yeterince güzel olmadığını düşünüyorsunuz. Ya da tam tersi. Kendi davranışlarınızın sonucunu iyi değerlendirememe hali. Kaba veya kibar konuştuğunuzu konuşmanın sonunda değerlendirememe gibi. İyi bir şey mi söylediniz, kötü bir şey mi söylediniz gibi. Ya da yaşınızdan çok daha çocuksu davranmak. İşte bunun adı da izleme. Şimdi gelelim itiraflar bölümüne. Sevmediği derste cevabını bildiği halde yanlış yapan bir ben değilimdir herhalde. İşte bunlar hep dikkat eksikliği bozukluğundan. Anne babaların isterse yapar sözlerine bir çizgi çekelim bence ilerlemeden.
Tamam. Bu kadarında yani dikkatin dağılması bence biraz normal. Az kaldı, son birkaç cümlem. Sevmediğiniz bir ödevi yapıyorsanız örneğin, anne babanızdan karşılığında küçük bir ödül isteyin. Hem kendinizi hem de ailenizi mutlu edin. Bir sonraki videoda bakacağım dikkatinizin ne durumda olduğuna, anlaştık mı? O zamana kadar kendinize iyi bakın. Bizi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Yorumları paylaşmaktan çekinmeyin ve bir sonraki videodan haberdar olmak için zile basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.